Heard on the grapevine you might need a hand. Yeah? No sweat. I'll help run interference while your people work. Verteidige die Arbeiter. Guess that's two I owe ya. I'll meet you out front. We need to build some watchtowers, like they have down at the courthouse. It's a fairly... Hey, Bex. What is it, Quentin? Nothing really, just, you know, checking in. Dude, what the hell? I saw you like 10 minutes ago. Also, kinda busy here. Right, right, sorry. Stupid. Keep an eye out for the zombies. I'll be as quiet as I can, but, well, I mean, I'm using a fucking hammer. Oh, da jemand. Could be trouble on the left. Oh, Gottes Willen, du. Damn it. Hey, we got some trouble out by the shed. So, das war mein Sammelschwert. Not if you want to finish them towers. We got zombies harassing the guys bringing out the materials. Shit. Make that a lot of zombies harassing our guys. God damn it. Come on, then. We better go blow 'em out. Got that one! You got a knack for cracking heads. Good work out there. Pass auf, die Mollys brauch ich. Ja, genau, sind die fertig. Der andere sitzt da hinten rum. Anyways, like I was saying, the watchtowers were my idea, but Quentin designed them. He's pretty clever when it comes to building stuff. With girls, not so much. Trouble in paradise. God, don't get me started. So the other night we had a pretty close call, right? I mean, zombies were inside. We were all freaked. So we raided the liquor department afterwards, just to take the edge off, you know? Ja, gute Frau Quaschnick. What happened? Nuggelt. So, yeah. We both drank more than we probably should, and there's this couch in the manager's office, and Der Big Boy. Yeah. Hey, damit haben wir ein Problem, ha? Puppy thing, following me around and acting like we're married or whatever. Okay, we got some more materials headed your way. They're loaded down pretty good, though. An escort would be helpful. Heads up ahead. Oh, sie Rosen. Das Fix, das Luder. Got that one! What are you gonna do? Halfway there. I don't know. I mean, he seems like a nice enough guy. It's just sex, you know? And if he doesn't knock off this clinging vine thing, I think I might throttle him. Ach so. So, Die haben wir schon verschlungen. How's it coming out there? See what I mean? Zombies up ahead. Go through or go around? Schaut aus. Können wir springen? Freunde in Deckung. Es scheppert. Den Draht verloren. Komm, ich geh noch. That gonna do you? Should give us some protection anyways. We would've lost a lot of people without you. That counts for something in my book. Anyway, thanks for the... Oh, what the fuck? Hold it right there. Hands where we can see 'em. Whoa, easy there, Alex. It's me, Sheriff Carl. Look, we don't want any trouble. We're just here to talk. Yeah, you wasted a trip. Turn around, walk away, and forget you ever saw this place. Huh? Wait, who's Alex? Forget it. We're not interested in signing up with your little society. Ease up, Becca. Not everybody's out to kill us and take our stuff. It doesn't take everybody, just one. All right, we'll go. We're not here to pressure anybody. You folks stay safe now. Hope you're keeping your nose clean, Alex. Der Ruf der Gemeinschaft verbessert. Immerhin. Ja, besser, pfeifen mer erst mal. Schmerzmittel rein. We just wrapped up a construction project. Do scho. Do scho, ja. Der Finn Benjamin. Erhalte beim Nahkampf mehr EP. Pass auf, das dauert noch. It takes hordes a while to congregate. If we clear some of them out, it'll make things easier for us. For a while, anyways. How's it going back home? Something just came in over the radio. God damn, that's a lot of them. Think you can handle it? Relax. We got this one. Dann nemme mer halt. Brauche mer das? Pass auf, der Garten dauert noch. Munitionswerkstatt. Glaub ich, sinnvoller. So, was hammer dann do noch? Sit tight. I'm bringing this stuff home. Etwas Sprit. Roger that. We'll be waiting. Do hätt mer noch Baumaterial. Immer willkomme, gell? Wenn was do wird. I'm loaded up. See you back at base. We'll see you soon. Looks like the moment's passed. Pass auf, an Platz hammer nimmer. Scheiß drauf. Noch was drin? Schon, oder? I'm not alone in here. Es gibt scheinbar noch Ressourcen drin. Got this place locked down. Ja, Mann, wo dann die? Wobei, scheiß drauf. Komm, ich nur. Da hätt mer en Infektionsherd. Oh, und da los, schön. Wir werden belagert. Ich weiß ja net, aber mir kummt's vor, als daten se immer mehr werden, du. Found this while I was out. My hero. Pass auf, sie ballern. Und dann machen wir jetzt, pass auf. Welche Mission machen wir? Die da drin. Ja, schaut nochmal, der Depp. Incoming! Moralproblem. How's it going? So long. What's our sitrep? Hier, du. Mickey. Come on. Quit moping around. I need your help. I'm on it. Keep your eye on our right. Zombies in places, people! Scheiße, verteidigen. Kemmen's. So, we've had some pretty rough luck lately, huh? Well, I'm not exactly seeing the light at the end of the tunnel. Hey, listen. I just wanted to say you've been down in the dumps for a while. I'm worried about you. Buam, wie schaut's denn aus? Sorry. It's not exactly my strong suit. Looks like trouble up ahead. Okay, now we're gonna kill some zombies. Eine Horde. Fashion. Alter, schon weggerannt. Oh Gott, ich weiß nicht, was da los ist. Grundgütiger. Da bist du meistens mit dem Auto besser dran. These guys pick on you in high school or something? So, der gute Mann. Ja, Mann, nicht schmusen. Verschluckt den Deppen. Trouble, right flank. Trouble? I found some supplies. Send runners for pickup. Okay, I'll round up everybody that's available. I owe you one. This making you feel any better? I don't know. Bei der doch nix. We should get moving. Lead on. Let's roll. Das war alles. Listen, I understand where you're coming from. We've all lost a lot. Hätt ich gemeint, da wär ein bisschen mehr drin gewesen. Good. I know things look pretty bleak, but just try to remember everybody's here for you. I appreciate it. Was ist denn da los? Look, Ja, das ist Wahnsinn. I'll think about what you said. Hausierer. Thanks. Die Raffe da drin. Du bisch halt naus. Finally, things are going our way. Fucking screamers. Ain't so tough without their little zombie buddies around, am I right? Ja, pass auf. Da is die Lebensmittelversorgung. Ja, pass auf, jetzt mach ich noch eine Mission. Und dann machen wir Pause, dät ich sagen. Ja, Mann, wie schaut's aus mit dem Sniper? I'll check to see what's here. Macht der nimmer. I'm headed out. You're going to burn yourself out if you don't go home and rest a little. Aber da noch mehr Horden. Gottes Willen. Hey, there's my friend. Let's do this. Alter, Lieferung. Schon wieder durch. I appreciate you doing this. It's good to see people with a head for business making their way in the world. Reminds me of myself. Okay, sagt er. Da sind wir. Wobei, da wohnt die. Okay, that was it. Ja, da los. Die haben schon Besuch. Ja, da haben sie. Mein Gott, schön. Die spielen sich mit dem Zombie. Pass auf, belagert. That should protect us for a little while at least. Jetzt haben wir da alle Missionen abgeräumt, oder? Kann das sein? Da hinten weiter noch nicht. Scheiße. Die machen wir allerdings das nächste Mal. I'm coming home now. Ja, Freunde, das könnt ihr gerne um. Machen wir eine Pause. Eine wohlgepflegte Seuchenpause. Aber ich mag behaupten, wir sind ganz gut vorwärts gekommen. Ja, da parken wir ein. Gekonnt. Sie schaut da um, gell? Da drüben steht keiner mehr. Okay, Leute. Da stehen wir hier in die Küche. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und servus.